Николаев Ян куобах туһунан остуоруйа, саха остуоруйата. Бэрт былыр ити куобах тииҥ курдук сахсайбыт кутуруктааҕа үһү. Кутуругун түүтэ наһаа хойуу эбит. Булчуттар сааннан хаста да ытан кутуппаттар эбит. Куобах кутуругунан саптан кэбистэҕинэ, буулдьа кыайан хоппот. Куобах кутуругун эрэ көмөтүнэн тыыннаах сылдьыбыт. Сайын кутуругунан саптан кэбистэҕинэ, кумаар да, күлүмэн да кыайан сиэбэт. Булчут оҕонньор эмээхсинигэр сон саҕата гынаары, күн ахсын куобаҕа эккирэтэрэ уонна мэлдьи кураанах кэлэр. «Хайа, эмиэ тоҕун да суохтуу?» диэн эмээхсин ыйыттаҕына, «Суох» диэн нэһиилэ иһиттэн таһааран хоруйдуура. «Куобах акаарыта дэлэ дуо?» Хаар түстэҕинэ үөрэн-көтөн ойуокталыыра, суола көстөрүн өйдөөбөккө ханна баарын бэйэтэ биллэрэрэ. Арай биирдэ өйдүү түспүтэ, уулаабатаҕа хас да хоммут. Күөлгэ киирэн уу иһэ олорор. Арай хамсаары гыммыта муус хам ылбыт. Алдьархай! Мөхсөн-мөхсөн кыайан хоҥнорбот эбит. Дьэ бу кэмҥэ эмээхсин уу баһа киирэн иһэн арай көрбүтэ куобах олорор эбит. Ыаҕастарын быраҕан куобахха сүүрэн Төбө охсо сатыыр. Оо, сордоох оҕонньор куобахтар тыаҕа сылдьаллар диэбитэ дии, куобаҕа күөлгэ киирэн олорорун көрбөт буоллаҕа дии-дии дьиэтигэр сүүрэр. Дьиэтигэр киирэн, көмүлүөк оһоххо өйөнөн турар үөт күрэҕин хаба тардар да, төптөрү күөлүгэр ыстанар. Төбөтүн сиигэ манан буоллаҕа диэн баран, Сырбатар! Ону куобах аһаран биэрэр. Куобах барахсан туох баар күүһүн мунньунан-мунньунан түһүнэн кэбиһэр уонна кутурга быстан хаалар. Эмээхсин тиэрэ кэлэн түспүтүгэр муус хайдан, уу тахсан, тоҥмут кутурук босхолонор. Эмээхсин уутун баһан баран, кутуругун Кыбынан баран дьиэтигэр тиийэр. Хаарыан сылаас тирии куотта, хата саҕа буолар кутуругун миэхэ биэрээхтээтэ дии-дии дьиэтигэр сүүрэр.